Iha tinan 10 nia laran, Governu Timor-Leste gasta ona millaun 300 to'o 400 hodi selu funsionáriu públiku no kontratadu sira. Tuir relatóriu husi Komisaun Funsaun Públika iha tinan 10 ikus ne'e, hahú husi tinan 2015 to'o tinan ida-ne'e, governu gasta ona osan millaun 300 to'o 400 hodi selu funsionáriu públiku no kontratadu sira. 23 mai to'o agora ne'e iha 70 mil. Ne'e forsa traballu hotu kedas. Katak PNTL, F-FDTL, inklui mós iha laran. I enkuantu ko'alia kona-ba administrasaun públika, até ohin ita ho kazuais sira, funsionárius permanentes sira por volta de 39 mil, enkuantu ajentes kazuais ou asesores sira iha 22 mil. Entaun, por volta de 60 mil. Enkuantu haree husi saláriu vensimentu, nia sa'e husi 200 milhões husi 2015, mas sa'e to'o agora, liu ona ultrapasa ona 300 to'o 400 milhões. Agora, fatór saida mak ita haree dehan nia iha kresimentu rápidu iha tinan hira ba kotuk. Primeiru, ami saida mak ami aprezenta ne'e iha Konsellu Ministru katak, tanba ita-nia mudansa de estrutura iha administrasaun, wainhira IP, EP mós aumenta. Entaun, lori mós efeitu ida ba aumentu de forsa traballu. Maibé, hanesan ohin ita-boot sira husu, além de fatór estrutura, iha mós fatór de legál, kuadrus legál, kuadrus legais sira. Atu responde ba situasaun ida-ne'e, Funsaun Públika hamutuk ho Ministériu Finansas halo hela ezersísiu hodi identifika forsa de traballu husi kada instituisaun no Estadu. Iha administrasaun públika, iha dekretu-lei rua ne'ebé mak importante tebetebes atu define kona-ba saláriu forsa de traballu. Liuliu saláriu ba kazuais sira. Ita primeiru ita iha dekretu-lei ida, dekretu-lei 24 de 2016, ne'ebé mak altera husi dekretu-lei 27 de 2008. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba tabela salariál ba funsionárius públikus. Ki'ik liu, grau G, eskalaun 1, i aas liu, boot liu maka grau A, eskalaun 10, 742. Ne'e primeiru kuadrus legais. Segundu, ita iha mós dekretu do governu númeru 6 de 2015. Iha ne'ebé mak ko'alia kona-ba kontratu, rejime jurídiku dos contratos de trabalho a termo certo na administrasaun públika. Iha ne'ebá ne'e define mós katak saláriu báziku ne'e 400 i saláriu mais altu ne'e iha 9000, se la sala. Iha 8000. Atualmente, governu halo hela revizaun ba proposta Orsamentu Jerál Estadu, hafoin simu tan pedidu adisionál ho montante biliaun 1.4, molok lori ba Konsellu Ministru hodi halo aprovasaun. Durante reuniaun iha Komité Revizaun Orsamentu, ministériu barak mak husu orsamentu adisionál hodi selu funsionáriu públiku no kontratadu, aleinde finansia programa kada ministériu nian. Lamberto da Silva, GMN.